Frank Mutuhaire Ssalongo ow'emyaka 35 y'obukuru niwe arikuteekateekwa kuba ahaire abaana be obutwa kandi abaana aba barimu Divine Natumanya ow'emyaka munaana n'abarongo b'emyaka ena abarimu Nyangoma Province na Nyakato Mercy obwahati abari abagyenzi. Frank bwanyima y'okukora ekikorwa eki ateereire Chairman LC one esimu arikumugambira ngu yanywa obutwa n'abaana be yaabaha. Twahikireho tukashanga enju ekingire, abaana bari omu nju bakugamba. Naayeta Diva ngu wangye n'enki habaho ki? Ngu taata yanywa omubazi ngu yaafa. Kyonka n'abari omu mbeera mbi. Emyaka 45 ei nyine mubuheereza myaka 22 tinkarerwaga ihano nka rinu. Nikigambwa ngu Frank kuza kukora ekikorwa eki, omukazi we omanyirwe nka Catherine Kyarikunda Narongo abaire agiire aha rufu rwa muriraanwa yaamarayo akaire kaingi nikwo kuteekateeka ngu nyina w'abaana abaasa kuba abaire agiire omu bashaija abandi. Akaana kabaire kazimbire amatama nka munu, ahabw'okushanga kabaire kari kakuru akagukaheereza ku yaagukaheerize kabanza kwanga. Yaakateera amatama yaakateera amatama, amatama goona gaazimba akaana kaabona kunywa omubazi. Pasika Omusinguzi, ori pasita w'ekanisa ya Butunduuzi Christian Fellowship, naagira ngu Frank Mutuhaire atwire ari omushabi murungi kandi omuheereza murungi omu kanisa egi. Mukeesi obusungu. Obusungu butukozeseza ensobi nyingi. Nituteererra, mwerinde ekiniga, mwerinde obusungu, mwerinde encwamu ezisobere. Leka kucwamu ekintu kyona oine ekiniga. Ahabw'okuba abaire ari omwe aha baheereza abakutwara ekanisa, baitu kyonka tutungire kumanyisibwa kwona nti ensonga ezo obu zibaireho rundi kutalibanizibwa muka rundi famire yaabo nka mukazi n'omusaija. Obutaikirizana tubwine, kwonka waafuna obutaikirizana, one banza oyehabuzeho munywani waawe nanga shi mutware omu b'ekika, ku biraareme twine abanyadiini, twine amadiini agu turikugwamu, mwete abeebembezi b'amadiini byarema mwekwate gavumenti. SP Vincent Twesigye, omugambirizi wa Poriisi ahabw'ekyanga kya Rwenzori West yaahamya amakuru aga arikurabira aha mukutu gwa WhatsApp kandi we Ssalongo ariyo naatunga obujanjabi ah'eirwariro rya Kyegegwa General Hospital n'obu araabe akiri omu mbeera mbi. Gashakwa Philip Murangira.